Laki bini haja batangkar. Kada sependapat, batangkar. Nang laki sakali basurah, nang bini 16 kali manjawab. Nang satahun lalu tu takaluaran. Oma deh ai, lama bangat sudah, walau lama bangai, tapi sakitnya tu di sini. Ujar. Memang wanita tu ahli sejarah. Ingat bangat sejarah setahun nang lalu tu ingatnya. Lakinya kada ingat lagi. Kada ingat aku ding ai jar. Apa kadanya jar. Situ basurah semalam. Kada ada. Oma talinga masih mendengar aku jar. Oma ding ai jar, nang itu diingatakan. Ingat haja jar. Sakit hatiku. Nah. Bakalahi pian. Ambil pian mangkuk, tarabang liwat lalungkang. Nang laki panas jua, ambil piring, hampas, pacah selusin. Jar nang laki, harga piring bisa dibeli, harga diri suami ke mana mencari? Wah. Coba lihat. Ada dak lagi semangat berbuat baik? Ada harapan. Manggil gin kada senunuh lagi. Biasanya manggil lembut. Laki memanggil bini adik. Bini manggil laki kakak. Ujungnya yayang. Sakali sudah sarik, sontoloyo. Ambil di RT. Ah, inilah nasib jadi RT. Bila urang bakalahi, hanyar dikiau urang. Bila ada urang baaruhan, pandudian disarui. Kadang kada ingat manyarui. Jadi ngalih jadi RT ni. Jalan balubang, sarik, RT kada perhatian. Begitu ditampali urang, biasa RT cari perhatian. Ah, senonohnya tahu jadi RT ni. Gajih kada seberapa, mana disambati urang. Datang RT mahalat. Jar RT, "Kenapa pian maka bakalahi?" "Inya ni jar handak maharagu kambing, tapi kada mau maikat." "Oh, jar nang sikung, kada bisa, inya handak bakabun hubi, kada mau mamagar." Ujar RT, "Mana kambingnya?" "Nah, kambingnya belum ada," jar sidin, hanyar berencana. "Mana kabun hubi?" "Bah, batangnya kada nukar belum," sidin. Akhirnya, nang maharagu kambing kada jadi, nang bakabun hubi kada jadi, akibat batangkar badahulu. Banyak batangkar, kerjanya kada ada. Itu akhir zaman kaina. Nunuhan tatamu hayamnya, batisnya pulang tu. Jar nang tuha di higa, kada bulih jar kakanakan makan batis hayam. Kaina bila nikah manggatar ja kada wani kami. Pada nang tuha tu handak makan pala bangat tahu. Kami didustai urang tarus. Ingat banar ulun kada bulih makan batisnya ya, kena gelitiran basanding. Takutan ai, padahal sidin handak makan ngintu. Paksai humbutnya, tapi ada ai baingu hayam. Kena isuk basalaman bulikan batangisan. Makanya urang bahari, "Ceng, jangan bakamih sini, Ceng." Bakamih, mana bakamih tu rombongan hadrah tu aja. Soalnya ulun suah ceramah dikamih kucing. Iya model kaya itu. Gediut-gediut. Amun kucing bini ulun kada berapa lah, kucing laki ni bisa manimbak. Indah kaya sabut hanyut lalu. Gair ja ulun. Sampai mana ulun tadi ni gara-gara kucingnya lah. Selanjutnya, mari kita bersama-sama mendengarkan tausiah atau ceramah agama yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Fakhrudin atau Guru Kuala Tungkal. Kepada beliau kami persilahkan. Ayah duduk di atas pian, anu, raja hari siang ni. Pada bapak-bapak nang di pinggir tu bamaju sedikit sini nah. Anu, kalau pina anu. Ayo Kai Ihsan, maju sini Kai Ihsan. Jangan pina nang mamepet anu. Demikian. Selanjutnya setelah tausiah kami juga mohon langsung untuk bacakan doa selamat. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa Billahil aliyyil azim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, para imam, dan orang-orang tua kita, wabil khusus sahibul bait yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Di dalam kitab hadis Mukhtarul Ahadis, pabila Nabi garing, Nabi sakit ringan, malaikat Jibril selalu datang bakunjung untuk menghibur, memberikan semangat, dan mendoakan. Maka sebagai sunnah Nabi, apabila ada orang garing, sunat dikunjungi, dihibur, diberikan semangat untuk sembuh, dan didoakan. Itu sunnah. Haknya sesama kita orang muslim, kalau garing diilangi. Untuk apa? Cakap yang mahibur, jangan manakutani. Nah, ini kadang ada nang manakutani. Orang, kalau orang garing tu diberikan semangat sembuh. Sakit napa pian? Sakit parut, bangkak parut. Coba ulun umpat maingkuti. Sakali diingkuti malatoi parut karas kaya batu gilingan. Berikan semangat untuk sembuh. Insya Allah kada apa-apa, Cil. Ini insya Allah wagas haja. Mungkin ni maka karas ni kana angin duduk. Tahu am, jar sidin. Angin duduk kah, angin badiri kah, kada tahu lah, jar sidin. Nang panting wagas haja. Semangat kan? Untuk hidup diberikan semangat. Ini kadang mailangi urang garing, arwah dipandirakan. Sakit napa pian, Cil? Bangkak parut. Caam ulun maingkuti. Sakali diingkuti, oh, macil, mirip panyakit arwah abah ulun. Abah ulun semalam, Cil ai, 3 hari jua mati. Ini berapa hari dah? 2 hari setengah, oh, macil, setengah hari jua lagi. Itu kada mahibur ngarannya. Urang pang manghibur dan didoakan. Suatu saat Nabi garing, ada tanda-tanda bakal dipanggil Allah, handak berpulang ke rahmatullah. Nabi sadih. Malaikat Jibril datang mendampingi, menghibur. Tapi Nabi tetap sadih, memikirakan umat. Lalu malaikat Jibril berada di samping Nabi, Nabi bertanya. Ujar Nabi, "Ya Jibrail, hal tanzilu ba'di?" Hai Jibril, adakah pian masih mau turun ke muka bumi setelahku, setelah aku kadada? Kita kalau kawitan masih hidup, hari raya takumpul sapaadingan. Pertanyaannya, mun kawitan sudah meninggal, masihlah lagi datang bakumpul? Nah, ini nang ngalih nih. Sadih jua. Biasa takumpul di rumah kawitan hari raya pertama, karena ada kawitan. Kawitannya dada, rumah dijual, sariki urang narai. Sapaadingan kumpul setiap tahun. Ni jadi kah menjual kada kah, jar sidin. Jadi sadih Nabi, kaluku malaikat Jibril kada turun lagi ke muka bumi. Lalu apa jawab malaikat Jibril? Ya Muhammad, sa'anzilu ilal ardi asyra marrat li arfa'al jawahira minal ardi. Hai Muhammad, saya turun ke muka bumi setelah engkau kadada sebanyak 10 kali bulik menjelang kiamat. Untuk apa malaikat Jibril turun ke muka bumi? Bukan membawa wahyu, tapi mengambil mutiara-mutiara yang berharga mahal dari muka bumi. Nah, bukan menurunkan mutiara, mengambil mutiara yang mahal dari muka bumi. Apa yang diambil? Pertama, sa'anzilu ilal ardi li arfa'al barkatal ardi. Saya akan turun ke muka bumi, jar malaikat Jibril, pertama untuk mengangkat keberkahan dari muka bumi, sehingga hidup kada pati barakah. Penyakit banyak banar. Penyakit datang, ubatnya kadada. Han. Vaksinnya tuhuk kita semalam. Nang karuna-karuna tu. Untung bulikan sidin. Mudahan aja jangan datang lagi, bulikan din dah ke kampungnya masing-masing. Tuhuknya kita bevaksin. Han, penyakit di zaman dulu kadada ngintu. Damini ada penyakit nang aneh-aneh tu, nang bisa hilang rasa. Kalau hilang duit dari bahari, ini hilang rasa. Han, penyakit aneh. Kadang belum tuha penyakit tumpang tindih. Hidup kada pati barakah, kita katakutanan 2 tahun ada. Gelisah kita. Kenapa keberkahan hidup sudah mulai berkurang? Aturannya kita bisa bakumpul awan keluarga, bisa mudik ke kampung halaman, tapi ada penyakit yang melanda, imbaham kada pati berkah hidup lagi, selalu gelisah. Penyakit tumpang tindih, padahal belum tuha. Doktor saja bingung handak maubati. Nang mana orang ni diubati? Ubati rematik kena asam urat. Ubati asam urat naik tensi. Ubati tensi kena jantung. Ubati baimbai duitnya kada mayu. Kada diubati kaluku mati takajut. Akhir zaman, urang bahari sihat-sihat, Bu ai. Urang bahari tu jarang nang bisi bapanyakit. Arwah nini kami tu umur 70 berapa meninggal dunia, kada suah masuk rumah sakit. Menyicip jarum suntik kada suah. Bila sidin panas dingin, ambil raja bangun. Ada raja bangun daunnya nang gugur tumbuh surang tuh. Nintu diparas ka banyu. Dirandam, kena lapayakan ka dahi nih. Pusutakan ka gulu, turun panas. Urang bahari, sakit parut kami, ambil minyak tanah, pusutakan nih di sekeliling pusat nih, dikatuk-katuk sidin parut, catuk ka lantai. Parut anak wagas, lantai sakit parut, wagas tahu. Kada baapaan. Bila luka, kada nang pakai ubat mirah kada. Bila luka ada kalumuh niur di pelapahnya tuh, dikarik, tampal, isuk rapat, kada nang infeksi kada. Kadang pucuk pisang dimamah, tampalakan, babat, isuk rapat. Urang bahari nyaman banar, kada pati ada penyakit. Arwah nini kami garing sidin. Bawadin nabas ka kabun, kaluar karingat bulik, wagas. Damini umur 70 tahun, bawa nabas ka kabun, kada bulik lagi. Mati di tangah kabun tu pang sudah. Kanapa sebab? Karena berkah sudah mulai berkurang. Tapi ada aja di Banjar nih, orang umur 70 tahun, kada bisi penyakit. Ya, sakalinya dipanggil oleh dokter. Ditanya oleh dokter. Sini. Minta maaf di atas nah. Ujar dokter, adakah pian bisi panyakit, Kai? Kadada, ujar sidin. Tensi pang kai kayapa? Baik ai jar. Jantung normal ujar sidin. Kolesterol pang kai asa kada suah ujar sidin. Uma kai jar umur 70 tahun sihat tarus, napa amalan pian? Jangan diperiksa ujar sidin. Oh iya ai. Tarai periksa amun kada bejurut penyakit. Kenapa? Karena hidup di akhir zaman. Hidup akhir zaman ni fisik kita kada pati tahan. Fisik urang bahari tahan-tahan. Wahini kita kehujanan sedikit minik seminggu. Hah. Urang bahari kada kaitu. Kita wahini kada baduit, mauk. Urang bahari dasar kada baduit. Mana ada baduit urang bahari. Duit 5.000 pang paling. Kada pati baduit. Kami tulak sakulah mana ada basangu duit. Basangu guring pisang. Kadada nang apa-apa. Wahini maka am kadang kada baduit sedikit, ma sibuknya. Burung suit, burung punai, kada baduit bamamai. Ada urangnya sini duduk kada jauh kadada. Semalam maka am burung suit, burung punai banyak baduit beranai. Urang sibuk mambicarakan sumbangan kada umpat-umpat. Sakali kada baduit bamamai. Urang bahari balalawasan kada baduit. Rumah buruk gingsi. Han, pada urang bahari kadada gingsi. Mun dapat gingsi berataan buruk. Kayapa? Kan nyaman bahari. Kada papa bahari makan lauk iwak asin kada papa. Rumah barubusan kada masalah. Silawar guni tapung kada papa, karena kawan guni tapung jua. Jadi kada papa, barakah hidup marasa nyaman. Bila takumpul awan kaluarga nyaman banar. Sekarang berkah sudah mulai diambil oleh Allah. Nah, satu. Yang kedua, yang kedua ujar malaikat Jibril, sa'anzilu ilal ardi li arfa'al mahabbah li qulubil khalaik. Ulun jar sidin turun ka muka bumi nang kadua, mangambil sifat besasayangan di sesama makhluk. Maka akhir zaman kena sifat besasayangan tu kurang. Sedikit masalah kecil jadi ganal. Pada sedikit aja masalahnya jadi ganal. Kenapa? Karena sifat besesayangan berkurang. Di sinilah ujar Nabi rusaknya akhir zaman. Wa fi akhiriz zaman ma dalla qaumun illa bil jidal. Tidak rusak umat akhir zaman ini dalam pergaulannya, dalam kemesraannya, kecuali terlalu banyak bersengketa, berdebat, bermusuh. Ini nang membuat akhirnya pintu baamal, pintu berbuat baik ditutup Allah. Kada usah jauh kita, laki bini haja betangkar, kada sependapat, betangkar. Nang laki sakali basurah, nang bini 16 kali manjawab. Nang satahun lalu tu takaluaran. Oma deh ai, lama bangat sudah, walau lama bang ai, tapi sakitnya tu di sini. Ujar. Memang wanita tu ahli sejarah. Ingat bangat sejarah setahun nang lalu tu ingatnya. Lakinya kada ingat lagi. Kada ingat aku ding ai jar. Apa kadanya jar. Situ besurah semalam. Kada ada. Oma talinga masih mendengar aku jar. Oma ding ai jar, nang itu diingatakan. Ingat haja aja. Sakit hatiku. Nah. Bakalahi pian. Ambil pian mangkuk, tarabang liwat lalungkang. Nang laki panas jua, ambil piring, hampas, pacah selusin. Jar nang laki, harga piring bisa dibeli, harga diri suami ke mana mencari. Wah, coba lihat. Ada dak lagi semangat berbuat baik? Ada harapan. Manggil gin kada senunuh lagi. Biasanya manggil lembut. Laki memanggil bini adik. Bini manggil laki kakak. Ujungnya yayang. Sakali sudah sarik, sontoloyo. Makanya kalau sudah kita berselisih paham, bersengketa, lihat hai SMS tu kada senunuh kada. Bacut kau, kampret kau. Nah, kenapa? Lah, macam mana baik amun bakalahi dah. Makanya bila kita ini bersengketa, maka pintu baamal ditutup oleh Allah. Ada kisah di zaman bahari, Urangnya matian dah. Ha. Jadi jangan ditakuni dari siapa, urang kada ingat lagi. Orang ni handak maharagu kambing, tapi batatangga awan kabun hubi urang. Yang bakabun hubi marasa kada aman. Ujar yang bakabun hubi, pian jangan maharagu kambing di sini. Ujar sidin, kada bisa, ini kan kabun ulun. Tapi kan batatangga kita, jar sidin. Kaina manyabalah kambing pian. Kada tahu, jar sidin, pokoknya aku malapas kambing di kabun ulun. Masalahnya nyabalah tu kada tahu urusan, jar sidin. Ujar nang bakabun hubi, bulih, bulih pian baingun kambing, tapi ikat batisnya. Ujar nang baingun kambing, kada bisa. Amun pian bakabun hubi, kabun hubi pian dipagar. Kada bisa, jar sidin. Pian kan kambing mahal, tali murah. Ulun pucuk hubi murah, pagar kawat baduri mahal, ganal pangaluaran dari pamasukan. Kada bisa, jar sidin. Kalau kambing diikat, itu namanya manyalahi HAMKAM. Apa itu HAMKAM? Hak memelihara kambing. Inya babatis. Nah, nang dipagar itu nang kada badaya. Nah, pagar haja ambat pian. Ujar sidin, kada bisa, takur kami bakabun hubi. Berapalah harga hubi kayu sekilo? Kawat baduri itu berapa sekilo? Ganal pangaluaran, bakalahi. Asik bakalahi, batangkar, batangkar kada bakasudahan. Malapor ada ka RT, ambili RT. Ah, inilah nasib jadi RT. Bila urang bakalahi, hanyar dikiau urang. Bila ada urang baaruhan, pandudian disarui. Kadang kada ingat manyarui. Jadi ngalih jadi RT nih. Jalan balubang, sarik, RT kada perhatian. Bagitu ditampali urang, biasa RT cari perhatian. Sanonohnya tahu jadi RT nih. Gajih kada seberapa, mana disambati urang. Datang RT mahalat. Jar RT, kenapa pian maka bakalahi? Inya ni jar handak maharagu kambing, tapi kada mau maikat. Oh, jar nang sikung, kada bisa, inya handak bakabun hubi, kada mau mamagar. Ujar RT, mana kambingnya? Nah, kambingnya belum ada, jar sidin, hanyar berencana. Mana kabun hubi? Wah, batangnya kada nukar belum, sidin. Akhirnya, nang maharagu kambing kada jadi, nang bakabun hubi kada jadi, akibat batangkar badahulu. Banyak batangkar, kerjanya kada ada. Itu akhir zaman kaina, ujar malaikat Jibril. Ada kisah kawan ulun. Orang ni tulak ka kabun, dapat anak kayu pulai. Kami sana pulai, sana jelutong kan, apa pulai, nang ringan tuh. Hampul ha, kawa diulah perahu jungkung. Nah, membawa pulai bulik. Anaknya betakun, "Napa tu, Bah?" jar nang anak. "Anak kayu pulai," jar sidin. "Hagin apa, Bah?" "Ditanam," jar abahnya. "Amun ditanam diapai, Bah?" "Diharagu." "Amun sudah diharagu, kaya apa, Bah?" "Hadang sampai ganal," jar abahnya. Mulai sarik dah, banyak pertanyaan urang, tuhuk dah bulik di kabun. "Amun ganal diapai, Bah?" "Ditabang," jar sidin. "Amun ditabang diapai, Bah?" "Ulah perahu jungkung," jar sidin. Asik jar nang anak, "Kaina, Bah ai, ulun duduk di haluan lah." "Jangan," jar sidin. "Duduk di tangah betul-betul. Di haluan ulun mencabau gugur," jar sidin. "Dah handak, Bah ai, di haluan." "Jangan," jar sidin. "Di tangah haja." "Di haluan." Muyak abahnya, ras jinjing talinganya, pangar manangis. Kaluar nang bini. "Ngapa," jar bini, "maka anak dijinjing?" "Inya ni kada masi. Jar urang di tangah duduk, di haluan, di tangah, di haluan." Ujar nang bini, "Mana sampan jungkungnya?" "Jangankan sampan jungkung," jar nang laki ni, "belum ditanam lagi kayunya." Ambil nang bini anak pulai, humbangakannya, mati takajut. Nanam pulai kada jadi, talinga anak rimik. Hah, bini maka marangut, kada ada untungnya. Apabila kita basengketa, kada ada untungnya. Maka itu ujar Nabi, afdalul a'mal ba'dal iman at-tawaddud bainan nas. Sepaling afdal amal, sepaling baik amal setelah beriman kepada Allah. Kita percaya setiap nang terjadi itu kehendak Allah. Melihat apa nang terjadi, melihat di balik itu ada Allah bakahandak. Setelah itu apa lagi? Hidup sesama kita besayang-sayangan. Kal walid ma'al walad, seperti sayangnya urang tuha awan anak. Urang tuha wan anak itu, ya Allah, sayangnya. Bila maantar anak munduk, kadang-kadang 2 hari kada kawa nalan nasi. Asa kasangkalan tarus. Banyak ulun di sana. Hanyar imbah maantar anak, datang mamanya pulang. Nya semalam maantar 2 hari, hanyar datang sudah. Kasangkalan ja kada kawa makan. Seminggu kada kawa makan. Jadi ulun berikanlah kesempatan. Ulun tukang terima pendaftaran pang dulu. Wahini kada lagi daftar menerima. Termasuk guru tuha pang, dah dasar tuha dah. Nang guru-guru nang ada tuh alumni kami, munduk ke mana-mana, ada nang ke Mamangkih, ada nang ke Darussalam, ada nang ke Jawa, bulik ditarik maajar di situ. Jadi tertinggal berapa orang lagi, bertiga kami nang tuha lagi. Jadi puas sudah menerima pendaftaran kekanakan tuh. Kadang-kadang abahnya kaitu jua. Kada tahan berpisah anak jua. Kenapa? Karena sayang dengan anak tuh kada kawa diingkari, sangkal nih, sangkal. Melihat anak garing tuh, ya Allah, sangkal. Gelisah, hati ni gelisah. Tapi kalau kawitan garing, gelisah ai jua, tapi kada seberapa, kada sama wan anak. Makanya bila anak garing, kita orang tuhanya taumpat garing. Ulun, anak ulun umur 7 bulan, diimpus di rumah sakit seminggu, seminggu kada kawa guring ulun. Menunggui anak tadi pang. Sakali mama dimasuk ke rumah sakit, taguringan ai ulun. Han, makanya kadang-kadang kita nih, kalau kawitan garing, anak guring. Tapi kalau anak garing, mamanya garing jua. Mamanya garing, jar dokter, tipis harapan sembuh. Sadih ai kita. Tapi kadada kada berharap, ya Allah, panjangkan umur sampai 200 tahun, dada. Nang ada tu, ya Allah, amun sidin panjang umur, wagasakan. Amun sidin memang ini sakit, memang mengakibatkan Engkau panggil, mudahkan, ya Allah. Ikhlas saja kami malapas, coba. Han. Tapi coba tarai kalau anak, dada harapan. Jar dokter, Bu, bantu doa lah anak pian nih, maka seikungannya anak. Maka anak betianan tuhuk banget beubat. Mamakan itik serati aja 27. Makan nang marmut bapanggang 26. Hanyar betianan, 10 tahun umur anak. Rahat nang memanjaannya. Garing, jar dokter, 95 persen, Bu ai, anak pian nih kada selamat secara medis. Berdoa sidin, "Ya Allah, ya Tuhanku, jangan Kau ambil anakku, ya Allah, anakku satu-satunya, ya Allah. Kalau Kau hendak mengambil jua, ya Allah, ambil ha abahnya di rumah." Laki itu akan mati, bungol banget ja. Saking handaknya anak hidup tuh. Kalau disuruh memilih, memilih anaknya. Kenapa? Sayang kada kawa diingkari. Makanya kita nih hidup bersayang-sayangan. Seperti sayangnya orang tuha dengan anaknya, jangan bemarah-marahan. Kita nih mun bemarah-marahan, ngalih. Amun laki bini ni bemarah-marahan, kada peingatan. Kata kawan ulun, guru hafal Quran, tanda-tandanya bini penyarikan, lakinya kada peingatan. Jadi perhatiakan aja, bila tulak undangan, kunci lah tertinggal, kupiah lah di mana mandak, itu sah dah, mesti bininya penyarikan di rumah. Makanya pian, amun laki handak peingatan, jangan dimamai laki. Nya mun dimamai tambah ongol. Ada kisahnya. Lah survei membuktikan orang ini laki bini. Nang bini pemamaian, nang laki kada peingatan akhirnya. Cuman nang laki ini katuju tulak pengajian. Cuman sidin kada mau tertinggal payung, karena sidin kada tahan kehujanan. Bila kehujanan meriap dingin, garing sidin. Jadi sidin tulak ke pengajian pakai sepeda tinjak, ciko-cikot betinjak sepeda. Sampai di pengajian, payung ditinggal, kada pisah payung dari pang ulun gin. Ulun kada pati bisa pisah payung kada. Amun di Tungkal tu ulun pakai kendaraan ka mana haja, mesti ada payung begantung. Bila pakai mobil, tiga payung dalam mobil tu. Dalam mobil ada payung, di rumah ada, di Honda ada. Banyak payung ulun. Jadi pian amun kebetulan ke Tungkal ada melihat kendaraan parkir, ada payung besangkut, nah itu kada diragukan lagi. Amun pian menukar buah anggur sekilo, buah apal 2 kilo, gantung ha di kendaraan tu. Sampai aja tuh ke rumah. Karena ulun kada tahan bahujan. Sampai ibu-ibu menagur, "Uma Ustad ja, hari panas, napa bapayung?" Dapat jua kan nangkap putri duyung hudah ja. Han, dipadahakan itu kan tangkap putri duyung. Julun masalah buat lu. Suka-suka ulun, payung-payung ulun, yang bawa ulun, suka-suka ulun, masalah buat lu. Nah. Karena ulun kada tahan kehujanan. Sakalinya disangkutakan payung di luar, hidin belajar di dalam. Begitu bulik kalumpanan, kada ingat bawa payung. Sampai ke rumah bini panyarikan. Jar nang bini, "Mana payung abahnya?" "Nah, ham tu," jar sidin. "Tatinggal am umanya ai." "Uma," jar nang bini, "kaini pangajian. Takur abahnya ai. Hari ini sebuting payung hilang. Kaina isuk sebuting pulang. Caka panyunyugihnya. Oh, payung ai ditukar," jar nang bini. Caka ingat nini ni ja. Coba ingatakan, napa nang disampaikan guru dalam pangajian tadi? Uma, umanya ai, jangankan maingatakan ngintu, payung haja kada ingat. Uma, jar nang bini, napa salahku maka dapat laki nang kaya ini nih? Ada merasa sidin pada penyarikan sidin. Ujar nang bini, "Ayu hai ikam isuk tulak ke pengajian, tapi kada boleh bepayung lagi, ikam handak kehujanan, handak garing, handak mampus kah sakali," jar nang bini. Pilit-pilit mata laki memberi maras. Handak menjawab, bukan kada wani wan bini, cuman bini ni tewani pada laki, jadi barananya sidin. Sakalinya malam-malam bini bapikir, maras lakiku, tulak ke pangajian cikut-cikut basapida kada bapayung, syukur am laki suka ke majelis, syukur sudah daripada nang bacatur balacak sama sakali. Lumayan sudah, malaran dapat pahala, ujar sidin. Marah haja nang bini, ulun mangalah haja. Ada duit sadikit lagi kada jadi ulun manabung, tukarakan ka payung haja sabuting. Marah ulun kada jadi manukar batabung duit, asal laki bapayung. Maras kina mun kahujanan garing, ngini pulang nang diharagu. Sakalinya isuk tukarakan payung, abahnya ingatakan lah ni payung hanyar, jangan tatinggal lagi. Ikam bila tatinggal pulang abahnya kuhukum ikam kada bulih guring ka rumah. Ikam guring di pelatar haja jadi satpam sakalian, mangawani hantu pucung di luar, jar sidin. Maka nang laki panakutan bangat di hantu pucung. Maka tulak ka pangajian sidin hati-hati, jangan tatinggal lagi payung daripada bakawan hantu pucung di pelatar. Sakalinya payung dikapit sidin, masuk ke dalam majelis bakapit payung, urang babacaan bakapit payung sidin, urang basalawatan bakapit payung, urang basalaman kuliling payung dikapit sidin, ujung payung tasangkut hidung talinga urang kada masalah, nang panting ulun jangan guring di pelatar, jar sidin, mangawani hantu pucung, ku bawa tarus, jar sidin. Alhamdulillah, sampai ke rumah payung masih dikapit. Nah, sanang dia umanya, alhamdulillah, nah, payungku masih selamat. Tabawa bulik, hiih, jar nang bini, payung dibawa bulik, sapidamu mana? Nah ham, sapida pulang tatinggal. Makanya kita ni hidup jangan bamarah-marahan, tapi hiduplah basayang-sayangan. Tapi akhir zaman kaya itu, selalu bamarah-marahan. Yang ketiga, ujar malaikat Jibril, "Sa'anzilu ilal ardi li arfa'a syafaqah." Saya akan turun ke muka bumi yang berikutnya, mengangkat sifat besayang-sayangan sama-sama sanak pamili. Sehingga dengan sanak pamili kurang akrab. Kalau bahari kita, kalau keluarga datang, uma raminya ai, tahan menyembelih hayam. Tapi kada banyak, kada seikong haja. Supaya banyak dapatnya, tabangakan humbut. Tabangakan humbut, ambil pucuk waluh, andaki waluh, pakai santan. Kami lagi kekanakan tuhuk menciduk kada tamu hayamnya. Aur humbut ka humbut tetamu. Sanunuhan tetamu hayamnya, batisnya pulang tu. Jar nang tuha di higa, kada bulih jar kakanakan makan batis hayam. Kaina bila nikah manggatar ja kada wani kami. Pada nang tuha tu handak makan pala bangat tahu. Kami didustai urang tarus. Ingat banar ulun kada bulih makan batisnya ya, kena gelitiran besanding. Takutan ai, padahal sidin handak makan ngintu. Paksai humbutnya, tapi ada ai beingu hayam. Bahari kalau handak baaruhan nih, manikahakan anak, seminggu sebelum hari hanya kumpul sudah. Kaluarga nang di mana-mana kumpul datangan, masing-masing bebawaan. Ada nang membawaakan waluh, ada membawakan nangka, ada membawakan beras, ada membawakan hayam, ada nang datang belimbai, ada jua, ada membawa napa-apa, ada beduit kesian, tapi datang haja tu jua. Itu semuanya keluarga. Nang maambil kayu api keluarga, nang masang serubung keluarga, nang masang ni bunga kertas kelayangan tu digunting pakai benang toko keluarganya, nang mangancang di sana awan di sini sapupu 16 kali dah, masih tetamu lagi keluarga. Wahini sapupu ampat kali kada pinandu lagi, sapupu dua kali bisa kada pinandu lagi. Urang bahari sapupu 16 kali masih tahu lagi, asal de iinguh jerangau jurang. Masih tetamu lagi urang bahari bacuur tahan. Bila datang bacuur, ikam anak siapa? Datang di mana? Abahmu siapa? Uh, kita bakulaan. Kaitu urang bahari. Ingat masih kami lagi kekanakan tuh. Ini takuni ikam anak siapa? Anak si anu. Ninimu siapa? Tahu aja. Sampai ke nini peninian kada tahu di ngaran. Han, urang bahari tahan manyusur tu kaluarga tu. Nah, jadi urang dulu akrab bangat, rakat bakaluarga nih. Han, mahadang hari hanya dua karung baras habis. Kada papa. Wahini kadang-kadang bila baaruhan pamili datang hari hanya. Hari acara jua datang. Hah, padahal kalau dahulu seminggu sebelumnya dah datang. Yang membasuh piring keluarga, nang marut niur keluarga, sampai subuh parut niur. Manutuk rampah tu nah kelatukan pakai lasong. Kaina bila manggiling cabai karing no bagiling, baguyangan rumah. Dasar rumahnya jepok ja sudah. Mun wahini kan semua catering kita. Semua diupahakan. Jadi kadada gawian, hari hanya datang. Begitu datang maka bungas pulang tu. Sandalnya bagirap-girap, galang haja bilang sampai ke siko. Han. Putungan ngintu, di hadapan ini basuh piring ngintu. Imbah makan bulik sidin. Kaina imbah acara, "Oh kak, ulun bulik." Eh, jar. Hati-hati di jalan, santai. Urang dulu bila bulik sanak pamili batangisan, kami lagi kekanak katuju pang maintai. Kami kumpul, kaina hari ini aruhan kada bulih bulik. Kaina isuknya bulikan, malam tu kumpul kaluarga pulang. Nah, sepupu-sepupu dikanalakan kakanakan, lah ikam cuba lihat nah, kami ading baading kan akur. Ikam jangan kada akur lah, setelah kami kadada itu, pasan urang tuha-tuha ingat masih ulun. Han, kena isuk besalaman bulikan betangisan. Makanya urang bahari, ceng, jangan bakami sini, ceng. Bakami, mana bakami tu rombongan hadrah tu aja. Soalnya ulun suah ceramah di kami kucing. Iya model kaya itu. Gediut-gediut. Amun kucing bini ulun kada berapa lah, kucing laki ini bisa manimbak. Indah kaya sabut hanyut lalu. Gair ja ulun. Sampai mana ulun tadi nih gara-gara kucingnya lah nih. Makanya urang bahari tu kakamban panjang bajulur ka bawah. Itu hagan nyapui banyu mata tu. Basalaman urang bahari kada baragapan kada. Basalaman tapi hatinya baragapan. Basalaman tu kada baragapan, tapi barubuyahan banyu mata, sangkal nih, karing rakungan. Ada nang hadap ka lalungkang, ada nang hadap ka pinggir parit. Abah ulun tulak ka pangawahan, nah basisimpun, barubuyahan banyu mata. Maka tisu kadada, sadih dangsanak bulikan, sadih kawitan bulikan, nah maangkat tangan, kada basuara, nah mamacul tali sampan tuh, nah badayung, bapuluh-puluh sampan bajurut kaluarga, malam tuh asa kamatian. Han, urang bahari, amun ari raya mun kada habis kaluarga diilangi kada ampih. Baanam anak bajurut bawa barataan ka rumah dangsanak. Wahini ari raya anak kita nang bujang nang gadis jarang handak umpat kita. Nya baari raya pawadah kakawannya tu pang. Nya dengan budaknya tu lah bajalan. Manang handak umpat kita, nang diilanginya mama orang. Marinaan kada diilanginya, nang calon mintuhanya tu pang diilangi, belum jadi minantu mengiau mama, "Apa kabar, Ma? Sihat selalu?" Beuh. Belum lagi jam 1, sudah jam 5, belum tentu jadi minantu manggil mama. Yang bibiniannya kaitu jua, belum jam 1, sudah jam 2, belum tentu jadi minantu pandai mengambil perhatian mertua. Han. Wah, itu urang bahari kada mau, kada mau. Mesti dikenalakan dengan keluarga. Urang bahari itulah rukun, ada nang bakalahi jua. Tapi umumnya rukun. Wahini kadang-kadang ading baading bisa kada akur gara-gara membagi harta warisan. Urang bahari mana ada bakalahi bagi harta warisan, nda ada, bararangutan nda ada, kanapa nang dibagi jua kadada. Ada kucing dua ikung, kada direbutakannya kada, ambillah ka aja kucing mama tuh. Kada jar sidin, aku gin banyak ai bakucing di rumah. Ada dapur harang sebuah tu gin baikat dawai dah. Diangkat dapurnya tinggal buritnya gin apa jua. Jadi aman bahari, kadada nang direbutakan, jadi akur aruh sesamaan. Wahini kadang behirian. Kau ja nang banyak maambil harta, kami nang maruhi ja. Batutunjulan dah. Di mana? Di film Indosiar. Makanya kita ini akhir zaman ini rakatkan keluarga kita, sanak pamili kita. Ujar Nabi, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi falyasil rahimahu." Siapa handak orang rezekinya diberkahi Allah, siapa handak orang umurnya diberkahi Allah, falyasil rahimahu, pererat tali persaudaraan, maka rezeki diluaskan Allah, umur dipanjangkan oleh Allah. Tiga sudah. Yang keempat, sa'anzilu ilal ardi li arfa'a sakhawah anil agniya. Nanti ujar sidin turun lagi ke muka bumi mengambil sifat dermawan di hati orang nang beduit. Sehingga orang-orang yang beduit kena kada pati dermawan lagi. Bahkan kadang handak dermawan kada kawa jua, siapa nang dibirii, orang sugih berataan. Dada lagi nang kada sugih. Nah, makanya as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Tapi sifat pemurah di hati orang sugih itu kada mau lagi, dada lagi. Inya bisa pemurah tapi ada maunya. Hakun ai inya membagi duit ka sana ka sini 500, 500. Tapi, nah, kulir nyambat ulun. Imbah tu ampih ai lagi. Ha, sesekali haja. Hakun ai dermawan, tapi ada tujuan. Tapi untuk pemurah segala-galanya payah. Padahal orang pemurah ini dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh daripada neraka. Orang nang pemurah itu kaina makin ditambah Allah, makin royal kita untuk kebaikan, makin royal Allah menambahkan tambahannya. Maka ada orang miskin, orang miskin di zaman Nabi Musa alaihissalam dalam kisah. Lalu melihat orang sugih nyaman basidakah, nyaman bawakaf, hiri sidin, kada apa-apa. Handak jua jadi orang sugih, supaya nyaman basidakah, membiri orang nyaman banar. Handak nyumbang ayu, lalu berdoa, mudahan kita ni sugih umanya ai. Ujar nang laki dada harapan. Mun kita nang berdoa dada harapan, kita minta tolong haja. Batawasul haja kita kepada Nabi Musa. Nabi Musa nang mintakan dengan Allah, jangan kita. Mun kita kada laku, amal sedikitannya, handak minta sugih pulang. Datang kepada Nabi Allah Musa, "Ya Nabi Allah Musa, doakan nah kami laki bini supaya sugih. Kami handak jua bawakaf kaya orang sugih, handak jua membantu orang, handak menyumbang orang. Nyaman pang sugih. Handak, tapi kada usah lawas ya Nabi Allah Musa. 6 bulan jadian. Asa sugih, asa suah sugih jadian. Imbah 6 bulan tu ayu ha miskin pulang. Merasai haja, nyumbang sana, nyumbang sini." Berdoa Nabi Musa kepada Allah, "Ya Allah, sugihakan orang nih, inya minta 6 bulan, hanya handak dermawan, handak jadi orang pemurah." Sakali dikabul Allah bukan 6 bulan, setahun. Hanyar beniat handak jadi orang pemurah, ditambah Allah jatah jadi setahun, 6 bulan tambahannya, belum begawi lagi. Hanyar beniat saja, itulah hebatnya orang pemurah nih. Hanyar beniat, sudah ditambahi Allah 6 bulan. Sakalinya sugih nang badua laki bini, bahimat bawakaf, bahimat manyumbang, bahimat basedekah. Pas sudah 11 bulan 29 hari, tinggal sehari jua kalo. Sehari jua lagi. Ayu umanya ja kita bahimat basedekah, isuk bakal miskin jua. Habisakan haja. Sakalinya kada mau miskin. Talimpua 6 bulan. Harunuman laki bini, kanapa ja kita nih? Kada mungkin Allah Ta'ala kada ingat tu, kada mungkin. Kada mungkin. Mesti ingat, kenapa kada diambil? Takutan kalau istidraj. Kalau ini lanjuran datangan kepada Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, Coba munajat kepada Allah, kenapa nih ulun nih maka taliwat? Ujar Nabi Musa, ulun gin marhatiakan jua kenapa maka talimpua ngini. Janjinya setahun, maka setahun 6 bulan kada miskin-miskin. Munajat Nabi Musa kepada Allah, Allah menjawab, bagaimana handak menarik? Inya senantiasa bersyukur. Allah dah berjanji sebelumnya, la in syakartum la azidannakum. Ternyata makin royal untuk kebaikan, kada bakal miskin. Kenapa? Karena inna lillahi ta'ala aqwaman ikhtassahum bin ni'ami limanafi'il ibad. Sesungguhnya Allah itu ada punya kaum yang dikhususkan Allah dengan banyak nikmat. Maka orang sugih itu memang diistimewakan Allah dah. Bauntung pian jadi orang sugih. Mudahan nih kami sugih jua. Ha, tapi jurang kada nyaman jadi orang sugih nih. Dek, nang nyaman surang. Mun orang sugih kada nyaman. Untuk apa maka dikasih Allah nikmat khusus, dipilih Allah untuk memberi manfaat kepada orang lain. Jadi bila ada orang susah, bantu. Ada acara ini, bantu. Bila inya membantu, wa yuqirraha fihim, Allah tetapkan padanya selama inya masih membantu. Tapi wa iza mana'u, apabila inya mencegah bantuan, kada mau membantu, kaina fahawwala, Allah pindahkan kesugihannya kepada orang lain. Maka ada orang nang asalnya kada sugih, lalu sugih. Makanya ulun mahadang-hadang ai, mudahan ulun ada pindahan orang sugih ka ulun. Kada ada pipindah jua belum. Makanya kalau kita ini pemurah, Allah akan balas lebih daripada itu. Tapi akhir zaman, pemurah untuk agama, kata malaikat Jibril, akan diangkat. Nang kalima. Ulun lima haja, nang lima tinggal episode selanjutnya pulang. Yang kalima, sa'anzilu ilal ardi li arfa'al haya minan nisa. Kaina turun pulang ka muka bumi, mengambil sifat malu di hati para wanita. Sehingga para wanita kada pati malu lagi memakai pakaian yang kada nutup aurat, biasa aja. Pakaiannya maras banar. Tarik ke atas, bawah kelihatan. Tarik ke bawah, atas kelihatan. Kada ditarik, dasar bawah atas kelihatan sudah. Akhir zaman. Memakai baju belum imbah dipakainya. Masa kini, miskin-miskin wayahini. Maulah baju gin kada sawat batangan lagi. Kadang baju kada bajahit. Hari tu ulun maitih di TV, jar ulun urang ni baju ka inderok kah? Padahkan baju kada batangan, padahkan inderok taliwat dada, bajugit habis-habisan. Takutan bangat ulun ada lumbus. Amun lumbus, iya, ini ni sudah musibah ganal. Ada nang tangannya ada, bajunya panjang, sakali babalik belakang, belakangnya pulang balubang, kaya sandal bulung. Han, bajugit, sadunia urang bisa manuntun. Coba lihat lalakian. Kalau lalakian tampil bagus pakaiannya, basilawar tajajak hujung silawar. Ni tangan baju talimpua, bagus lalakian pakaiannya pada bibinian. Akhir zaman kaina diambil Allah sifat malu di hati para wanita. Maka mudah-mudahan di sekitar kita dan keluarga kita yang ini jangan diambil oleh Allah. Makanya hadir di pengajian ini sebagai penolak bala agar kita ni jangan dapat bala di dunia, apalagi bala di akhirat. Amin Allahumma amin. Sekilas ini yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang ulun banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.